Loi le gol u le nao teu Pakai Jesu Christa min in nabonun chibai kahin boh uvin. Pathen lungsetna changin tuni hin Pathen thu a konin houlimna ga nei kit u hitiuvin. Tuni i thupiu hi jat chom bele jengin, hiche i lut masang uvin, Pathen hi ijat um e ti natahsan em? Khat ahi ti chu nakam a nasei. Khat ahi ti nakam a nasei. Ahinla nalunggel a nagel tengle, Pathen chu chungchang Pathen hi naga gel tengle, nang jong naboi ahin. Pa, Chapa, chule Lhagao Theng ti ahin. Hitobanga chu ana oh nahi ahile, Pa, Chapa, Lhagao Theng kiti hi Pathen hina, Pathen khat hina ahi, tia Bible in asei ahin. Ahinla tulai a mi tamtah ho hin Pa le Chapa, Lhagao Theng hi atum atum in mu igouvin. Pa chu Pathen lhing, Chapa Pathen lhing, Lhagao Theng jong Pathen lhing, abon uva kihop khom tengle Pathen khat ahi ti hi Trinity ho seichet dan ahin. Ahinla Bible aga sim uva, alut thuh cheh, alut thuh cheh uva ahi tengle, thum aga ti jina avang uva hin, khat ahi ti hung kichen tan. Ahilchet theilou tengleu, Pathen khat hia ahivanga thum ahina hi mihem in ahetdoh joulou, mystery ahilouva le thuguh Pathen loupina joh ahi tin akoi jiuvin. Hitobanga Bible them history a ana sei, sei ding tamtah aum jin, hitiho chu seiseng potin, lekha a jih tho ding le chu kijih joh thei intin, kamchenga gasei jenga chun aboncha iseidoh joulou ding jin, Trinity, Pa, Chapa, Lhagao Theng kiti hi, tonsotna Pa, tonsotna Chapa, tonsotna Lhagao Thenga ana um jingsa ahiuve, ti hi achomlam pena Trinity ho ngaidan ahi. Chutia chu Bible chu Pa tonsot, Chapa jong tonsot, Lhagao Theng jong tonsot hidinga igel a ahile, Bible a hin Pathen thu akikalna ding hi tamtah aumin ahi. Hitiho chu aban, aban, abancha ihin seidoh ding ahi jin. Hiche seidohna ding masapen a chun Trinity, Pa, Chapa, Lhagao Theng hi tonsotna hung kipan ahitai, ti tahsan hon apansat nau Bible chang mun khat tunia hi isutlhap dingu ahi. Genesis bung 1 chang 26 ivetna ahile, hichun Pathen in jong, eihon eiho lim hin eiho tobang mihem semu hitin, chuteng amaho chun twikhanglen a ngaho chung hihen, vanlaijol a vachate chung hihen, ina vahthei ganchate chung hile, leiset pumpi chung hihen lang, chule leiset chunga a-oma kithol chengse chung hijongle thunei vaihomin pang uhen, atin. Hilaiya Pathen in, eihon eiho lim hin eiho tobang mihem semu hitin, ati laitah hi Trinity pansatna ahi. Eihon eiho limin, eiho bangbangin ati ahin. Eiho tobang bang mihem semu hitin. Hilai plural ahi. Hiche plural ahi jeh chun Pathen in eiho ati hi, Pathen chun Pa, Chapa, Lhagao athum uva hi kihoukhoma, amaho lima hi mihem chu sem ding vai ahopnau ahi, tin Trinity tahsan ho chun pansatnan amang tauvin ahi. Chuti ahi a le hilai dohna um chu, eihon tipa hi, aseipa hi, Pa hi diham, Chapa hi diham, Lhagao hi diham? Hiche thum ahita a ahile, thum ho lah a chu koipen hin eiho tia hiche ko hung seidoh pa hi koipen hi ding ham, number 1 a. Number 2 a, eiho limin ati ahile, Pa, Chapa, Lhagao Theng chu eiho tia amaho kigoma alima chu mihem asem dinga ahile, asem mihem chu khat lele bou ahin. Ahile mihem hin Pathen limpu ihiuva ahile, hoilai Pa lim iput u ham, Chapa lim iput u ham, ahilouva le Lhagao lim joh chu iput u ham? Hiche lai question hi amasapen a lungthima hung kilang pai jeng ahi. Adonbut dingin chang 27, Genesis bung 1 chang 27 ivetna le, Hitichun Pathen in ama lim mong mongin mihem chu ahin semin, Pathen lim tobang bangin amapa chu ahin sem tai. Pasal le numei asemdoh tan ahi. Hichun Pathen in ama lim bang bangin ati kit ta chu. Amaho lim bang bangin ati lou ahi. Amaho lim bang bangin tihen lang hile chun Pathen chu amaho ti thei dingin thum aum e ti thei ahi. Ahinla, eihon ati a chun plural aman vangin, ahin sem a chun ama lim, his own image ati hin. Ama lim a chun mihem chu ahin sem tai. Hiche mihem chu, hilai Genesis bung 1 na chun, asem dan, ahin kisemdoh ho aga seina ahin. Bung 2 lam isim a ahile, Adam a kona Evi hung kisemdoh dan kimchang tah jengin ahin jih jo tan. Hilai ajihna hi ihet khel lou diu katahsan in. Bung 1 thu a numei pasal ahin sem a chun, Pathen in ama limin asem e, ti chu kicheh tah jengin iga mu uvin. Chuti hita ahile, hilai a Pathen in eiho ati hi. Isei ti masangin bung 3 lama jong mihem chonsetna ahung lhah jouva chun Pathen in hitobang kamcheng khat chu ahin mang kit in gave leu hen. Genesis bung 3 chang 22 vena ahile, hichun Pakai Pathen in, ven, mihem hi eiho lah a khat tobangin thilpha thilse hetheiyin aumtai. Hijeh chun ijeh inem itile tun jong hinna thingga khu kilon tin hinne le tonsotna hing den ding ahi, atin. Anoi simsuh ahile, anodoh thu kimu ahi. Eiho lah a mi khat tobang ahitan, atin, eiho ti aman kit ahin. Trinity ho chun Pathen in kamchenga eiho ti aman jeh ahin, Pathen chu khat hilouvin, khat a chun mihing thum aumin, tonsot Pa, tonsot Chapa, tonsot Lhagao ahiuve, ti hi apansan u ahi. Hiche nelna dinga chun eiho ati ahin. Hilai mama in hung kinelna um kit tan. Bung 3 chang 22 iga simnauva chun, eiho a lah a khat tobang ahitai, se le pha hetna neiyin ati ahile, Pathen chun Pa, Chapa, Lhagao athum uva kigoma, mihem chu amaho lima ana sem u hitahen lang hile, chonset ahung lha a, se le pha hetna ahin nei nunga chun, eiho lah a khat tobangin se le pha he in ati ta chu. Eiho lah a ti chu Pa, Chapa, Lhagao ana hi ngei ngei a ahile, hiche ho thum lah a chu hoipen tobang chu ahitah jeh a chu Eden hon a kona dohdoh ngai hitam le? Question um ahi. Se le pha he chu Pathen tonsot, Pathen cheh ahiuva ahile, se le pha hethei cheh hiding tina ahiuvin. Chuti ahile, Bible iga vena ahile, eiho lah a khat, mi khat, thum ho lah a chu khat, se le pha he tobanga aum tah jeh a chun, mihem chu Eden hon a kona nodoh angai tai, ati hi. A Bible hung kikal ngal jeng ahi. Hichun eiho kiti hi Bible iga vena ahile, Lengte khatna bung 22 lang iga sima ahile, Jehoshaphat, leng Ahab chu gal a athin dinga Ramoth Gilead nga chu koiham gache ding tia Pakai chu amithengte toh ahoukhom uve ti hilai hin akimun. Chang 19, bung 22 Lengte, chang 19 sima le, chuphat in Micaiah chun asei jenge, Pakai thusei hi ngaijon, Pakai chu alaltouna chunga atoupet kamun, van mi janel akoma chun ajet le avei a ading chah kheh jeng uvin ahi. Van mi janel ajet avei a chun ading chah kheh jeng uvin ahi. Chapa din lam asei lou, ahilou le Lhagao um lam asei lou. Pathen jet le vei a chun van mi janel adim uvin. Tia Job lekhabu isim kit na ahile, Job hung natna chun, Satan in ahung lhep ding masang a chun, Satan chu aga che jin van lam a chun, tengle Pathen mite umkhom kiloikhomna mun a chun kiti, kimu ji vel thum lam Pathen koma kilahna chun. Pathen chun mihem asem masang hin van mi janel ajet avei a amavah achoi choi ana um aumin. Chutilou vang Satan jeng jong chu mihem kisem masanga ana umsa ahitan. Tua Satan iti pau, jingvalpa, Isai themgao lang isima ahile, akiletsah jeh a, Pathen laltouna sanga sangjo a kaltou anop jeh a, hiche lungthim kiletsahna jeh a Pathen in ahin pailhah tah chu. Hiche chu ahi mihemte hin lhemlhah a pang chu. Chutia mihem asem masanga vana janel, mihem van, hilou vantil le Pathen vahchoi soh, tol tamtah ana neisa ahin. Hichun Pathen in eiho, atin Babel insanga pao asuh lamdang ding jong chun, khaiya cheu hitiuvin, kum suh u hitin, apao a gasudang lam u hite, plural aman ahi. Hitobanga plural amanna mun tamtah aumin, tuni hin hitiho jouse chu iseidoh theilou ding jeh in phat kit na ding koi hitin, khat khat na ahin sei ding jeh in. Tunia isei nom pen tah chu Pathen in, eiho limin, eiho bang bang sem u hite ati a chun, eiho ti kamcheng aman ji ahin, Pathen chu Pa, Chapa, Lhagao tia tonsotna kona ana um a, chuteng le Chapa lele chu Calvary Cross a thi dinga ahin sol ahipon ahi. Hichun tonsot Pathen chu khat aumin, hiche tonsot Pathen chu itia danglam ngailou ahin, ama chu Lhagao ahi. Hiteng le aman thil asem dinga chun, mihem asem dinga chun, eiho ti kamcheng amangin, ahinla ahin sem phat na chun, ama lim mong mongin asem tai, atile, Pathen chu khat ahin, ama lima chu mihem chu ahin sem ahi. Rom sut lang ivetna ahile, Adam chu ahung dingpa lima kisem ahi, ti thu akimu kit in. Adam chu ahung kisem a chun, ahung dingpa lima ati a le, Pathen chu alunggel a atilin thu aumin, thu chu Pathen ahin, iti isei chu John bung 1 ivetna ahile. Hiche thu chu tahsaphe hung soh in, Pathen ilah uva, Emmanuel, Matthew lang ivetna le. Hiche Emmanuel Pathen chu, semtila kona chu, kelngoinou, Pathen kelngoinou, Calvary Cross a thi dinga hung kilahna ding chu gotsa ana hitah jeh a chun, hiche gotna lungthim chu, Pathen lungthima ana umpa chu, hiche lim gohse manga chu, Adam chu ahung dingpa Christa lima ana kisem jo ahi. Christa chu Pathen tahsa a hung ahi jeh a chun, Pathen tahsa a hung iti a le, tahsa a hung masanga chun, Chapa jong chu Lhagao a Pathen a ana um tina hilouvin, Pathen mu theilou Jehovah joh chu, Lhagao Pathen joh chu tahsa a hung joh ahin. Hiche joh tah chu hi mihem chu ahung dingpa Christa lima tile Pathen lima ana kisem ahi tina ahi. Hichun eiho ti hi Bible a mun tamtah a kimanna aumin. Hiche jeh a chu Pathen chu Pa, Chapa, Lhagao tonsotna um hilouvin, Pathen in avan mipite toh, vana van mi janel ho toh, vai aga hopkhomna uva, eiho ti kamcheng aga man ahin, plural ahi adih e. Hiche mana chu Pathen in mihem chu amaho lima asem hilouvin, ama lima asem ahi jeh chun, nang le kei hi Pathen khat seh, Jehovah, tahsa hung ding Christa lim pua chu ana kisem a joh ihiuvin. Hichun Pathen chu khat ahin, Apa, Acha, Lhagao Theng kiti hi Pathen hina ahin, Pathen thum khatna um hilouvin, Pathen khat hung kilahdohna, Pa, Chapa hung kilahdohna, Lhagao a hung kilahdohna joh seina ahi jeh ahin, mihem thum iti a, mihing thum ahilouva le persons kiti chu mihem lhingkei thum seina ahi jeh a chun, Pathen chu three persons in one hilouvin, one person ahin, mihem khat ahin, mihing khat bou ahi, ti chu tunia hilai kaga seidoh nom ahin. Nangin ipi nagel em? A comment a hin sei inlang, tengle isei khom kit ding ahi. Pathen in phatthei naboh hen, kakipah e, ikimuto kit masang se dingin, chibai.